Ahakoa kāore te awa o Piripane i piki ki tā ngā matapae i tohu ai, kei te rongo tonu te mātinitini i te kino o Tāwhirimātea i te tauraki o Te Pāpaka Nui a Māui. E mētia ana 12,000 ngā kāinga kua waipuketia, heoi hei ngā wiki e tū mai nei tātou tino kite ai, mōhio ai hoki he pēhea nei te tūkinotanga. E toru tau a Trish Awhimate nō Ngāti Mākino, e noho ana ki Piripane, ko ia hoki tētahi ringa raupā i te tari pirihimana o reira, e whakapau kaha ana ki te whakaora, ki te āwhina hoki i ngā hapori. Waimarie mātou kāri waipukihia tō tō mātou whenua i runga anō i te take kei tētahi paku puke mātou. Um, engari ērā atu o nā whare um, e karapoti ana i a mātou, āe i, i raru rātou i te pō Rāhina, i te kaha o heke o te marangai, engari tō mātou ake i e pai ana mātou. Kei runga i te waea i tēnei wā ko Trish Awhimate, atu i Piripane, me ngā whakamārama o te wā. Tēnā koe Trish. Tēnā koe. Kei te pēhea a Piripane i tēnei wā i a tāu e kōrero nei? Mō te tāone ake, te tāone matua, ā, aukati tonu ana ētahi o nā rori matua, ā, kei te puka o te tāone, engari, ā, kei te heke, heke ngā wai o te awa, nō reira, ā, yeah, kei, kei, kei te piki te ora i a mātou. He pai tēnā rongo. Hoi anō, kei te pēhea tō takiwā noho? Ākuni mātou whakaatu ai i ētahi o ngā pikitia o tō ake rohe. He aha ō kōrero mō te kino o te waipuke ki ngā kāinga me ngā toa i tō rohe ake? He kino rawa atu, mō, mō tōku ake takiwā noho, kāre i pērā rawa te kino ki ērā atu o nā takiwā. Hoi anō, ki ētahi wāhi, anō nei, kāre anō te waipuke kia, kia, kia tae mai. Ā, ki ētahi atu wāhi, kapi katoa nā whenua i te wai, ā, me, me nā whare anō hoki, kī ana i te wai, nō reira, he, he mea, he āhuatanga tino rerekē Tino, tino rerekē rawa atu. Trish, kei te titiro mātou ināianei ki ētahi o nā whakaahua i tukua mai e koe ki a mātou. Whakamāramatia mai he pēhea rawa te kino, ā, kī rawa ngā toa i te wai me ngā whare. Āe, ā, mō te, te wāhi, ā, kei reira nā toa matua, ā, i, I ētahi, e toru, e rua, e rua nā reanga mō te, te wāhi whakatau motokā, mō te papa, te reanga tuatahi i kapi katoa i te wai i te Rāhina, i tēnei rangi i taku rongo ko heke te wai, ā, kua, kua tīmata nā toa, kia, kia tūwhera anō nā toa, ā, engari i te Rāhina, ā, kia teitei ake kua pa, heke, ā, Kua neke atu te wai, ā, mai waho ki roto i nā toa, i piki anō hoki ki te reanga tuatahi te papa matua. Kei te pēhea ērā atu o ngā Māori kei konā e noho ana? Kua rongo koe kei te pēhea rātou? Mō nā Māori, ā, ki tō mātou aki takiwā, ā, i tae mai te rongo, te, te karere mataara ki a mātou i te Rāhina, ko te tuatahi, ā, Ko te ngana wae atu ki a rātou i, i hurihia tā mātou whare hei marae, ā, nō reira i karangahia nā whānau Māori tokorima i mōhio nei ki a mātou, ā, kia haramai ki tō mātou whare. Ā, ko, koirā pea te, te mahi o nā Māori, ā, ki tō mātou rongo, ki ērā atu o nā wāhi, ā, kua raru i te, i te parekura nei anō hoki. Nō reira, mātou, pēhea nei mātou i te wā kāinga nei, pēhea mātou e mōhio ai kei te pēhea ō mātou whanaunga kei konā e noho ana? Āe, kei runga i te ipurangi tētahi, um, tētahi, uh, whakaaturanga, um, i raro i te mana o te Red Cross. Na, kei te karanga te Red Cross ki, kia, kia, ki te iwi katoa. Ki te hiahia koe te mōhio pēhea ana ō whanaunga, ā, Me mātua haere atu koe ki tērā wāhi ipurangi, ā, kia rēhita i tō ingoa, i te ingoa hoki o tō whānau. Ko rātou kei te kohikohi i i nā ingoa o o nā whanaunga e raru ana ki te waipuke, ā, mā reira koe mōhio ai kei te pēhea ō whanaunga mena rā kāre anō koe kia rongo mai i tō whanaunga i konei. Ka nui rā tō mātou aroha ki a koe, koutou katoa rā kei konā e noho ana. Trish, tēnā rawa atu koe, kua mutu rā ngā pātai. Tēnā koe e hoa.